Ayan guys. Isda na guys. Isda. Tama tayo. Whoop ya. Janutan guys. Janutan. Apa guys. Nang itom. Anong itom? Puti. Basa guys. Nang puti. Ayan. Uy. Wala na isda. Janutan pa rin guys. At saka nito guys. Ang duhaw. Janutan pa rin guys. Mga malalaking janutan guys. Oh. Lumaki pa to guys. Siguro paga pa ang tawag nito guys. Pag lumaki na. Guys, oh. Hindi pinagputi. Ha? Pazato. Ano ito? Ito tayo. Iton. Biraha. Iton. Ayan. Janutan. Gapot sa kinilaw, janutan at sa paksiw. Ha? Gapa? Jato guys, nagputi-puti sila yung guys. Doon. Janutan guys, nagkisi-kisi. Buhay pa guys, presko na presko. Ano guys, yeah. Ito guys, hop, yeah. Ito guys, ang duhaw. Patay. Loh, malaking ito tayo. Ano? Kapas-gapas guys. Malaking kapas-gapas. Kapas-gapas guys. Kapas-gapas guys. Ito patay. Yaw pa. Yung zone. Puti. Yung guys, ang laking kapas-gapas guys. Yan. Laking kapas-gapas. Ay, magudlong guys. Sana guys, may kawan pa nito guys. Ito tayo ng kaboy galing. Yan na. Ano guys. Halo guys, halo. May mangudlom. Ito guys, isang magudlom guys. Tsaka may mga kapas-gapas. Yan. Guys, kapas-gapas. Malaki na guys. Piror fish, nakaliwat. Yan, guys. Ay, matanggal guys. Kapilipit. Laki na guys, ang payat. Yan guys, mangudlom guys. Yan. Yung nakaraan guys, yung mangudlom natin guys. Mahigit dito tayo 30, 40 kilos guys. Yun, yung mangudlong guys. Ito guys, yan. Sana guys may kasama pa ito guys, marami. Ano, yellowtail scud. Yan guys, yellowtail scud. Guys, kapas-gapas. Laki. So, ang laki-laki na guys ng kapas-gapas guys. Guys, laki. Yan guys, kapas-gapas. Ito guys, wow, laki na. Sarap guys tinula guys, kapas-gapas. Buhay pa guys, buhay. Buhay na buhay pa. Humihinga pa guys. Yan. Tatay guys, mga guys, paksiwon. Guys, so mga malalaki na guys. Yun. Ito guys. Tawag ini. Janutan. Sige, makalimutin ni janutan guys. Malaking lawi. Yan. Yung lawi guys, ito. Lawi-lawi niya. Oops. Tignan guys. Grabe na laway-laway. Tandog. Guys. Ito katatay guys. Janutan.
Janutan.